Non, c'est clair que... Là, par contre, ça a l'air pas mal. Voyons voir. Hop. Hop, elle est pas mal. Hop. Ah non. Oh, ça descend. Bien que c'est ouest, mais au niveau des rochers, ça peut monter, enfin, ça tenouille un peu, donc c'est intéressant. Ouais, même pas hors terrain.